Morning, guys, welcome back to Rizka Channel. Okey, hari ini hari Selasa, 12 hari bulan 3. Macam biasa, saya mau ikut lagi si Hasan pi sekolah dia sebab saya mau beli baju PJ semua. Kalau ni minta antar sama saya punya kakak. Sebenarnya saya kerja. So, let's go. So, siap sudah. Siap sudah, saya tadi keluar tadi, saya sudah beli baju di koperasi. Baju PJ. Sekarang dia anu, sekarang pi pekan isi minyak. Tadi sudah isi minyak, lepas tu kakak saya mau isi air nanti. Kira mau bikin nama si Arsen, buka dia buka, tapi saya rasa belum buka. Apalah, yang penting lencana dia keluar dulu. Saya risau juga, baju dia kosong, dia kan dia beli. Orang susah paham cakap dia nanti, orang tidak tahu di mana dia sekolah. Ya, sekurang-kurangnya ada lencana dia, orang tahu dia sekolah mana. Jadi kalau dia pi luar tu kenapa? Senang dikasih balik. Tapi saya nampak di sana kena kawal ketat dia punya pagar. Jadi pelajar dia pun tidak bebas keluar masuk. So, okey. Oh, tukar tahu dulu. CCR. Panasnya bila lah hujan. Tunggu kakak saya, anu, mengisi minyak. Saya nampak orang jogging sana. Tapi pakaian saya tidak sesuai jogging. Baguslah untuk jogging-jogging. Lain kali lah. Bebas kan ni jogging. Pakai kasut jogging, baju jogging. Baju saya begini mana sesuai berjogging kan. So, gitulah. Apa ni handphone saya ni? Makin hari makin susah diatur. Ya, memang minggu ni minggu orientasi sekolah kan. Tapi mama-mama pun sibuk. Sibuk mengurus itu ini. Apalagi kalau anak baru mau masuk sekolah, banyak betul urusan. Besok Rabu si Denny lagi. Harap-harap si Denny punya urusan tidaklah sesusah si Arsen. Tapi saya rasa lebih kurang ja kan, banyak mau diisi borang-borang. Lepas sudah itu ini, kemarin saya waktu pigi buat pengesahan dokumen tu, si Denny pun saya buat sekali lah supaya kalau dia minta pun tidak perlu lagi susah-susah. So, minta tidak minta, pengesahan tu lain cerita. Gitu. So, saya kerja. Syukur kakak saya boleh hantar. Kebetulan ni mau pi isi air, kan pi sini Papar lah di pekan. Kan? Silau, pigi cari sarapan situ ni. Terus turun Tong Seng dulu. Saya non-Muslim, jadi saya tidak puasa. Mama, makan elo, elo. Belum buka kedai buku Sabah, mau bikin nama si Arsen. Belum buka. Jadi jalan-jalan dulu mencari cuci mata sini apa. Okey, masuk sini Youth Plus dulu. Ada orang baru move, jadi cuci mata sini. Lama tu masuk Youth Plus. Ini kan pick up ni nanti kan. Aku menderma dia tamari. Asa diisi, okey lah, asa luang telinga, ya, memakan. Aku mengalangkap. Aku apa ada berkenan? Ya, kenapa berkenan itu, barang-barang ada. Sipik. Aku mana sipik kaki insan pakai. Pakai apa saja kita. Den, tahan panas ke? Tahan panas pun aku tu. Oh, untuk kukus rasanya. Ini boleh acuan itu. Warid balay aku. Sari manis. Ayun kan. Lasang. Sari muka. Aku di kisuang. Kita 15. 15 kau, 15. 15 kan 16. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. 11, 12, 13, 14. 15. Oh, tenan love. Oh, na jadi mama. Na, Den, pegang. Ambil bakul, Den. Bakul mana? Ambil sana bakul. Ada datuk mau iti file. Mangkok-mangkok. Bagus juga kalau biru, cantik. Cantik dia punya. Ini mau dapat siang. Oh, sedap mari pilih gambar sana. Ini sisi. Warna oranye, gambar sada. Udang. Okey, tu kau kodok tu. Kerancami Bandung. Ekstra pedas. Nah, ini krim. Ini coklat. Ini sedap. Ada lagu, takut copyright. Beli bah itu. Sesuai. Nah, green lah. Ini sebelah sana. Ikat. Irina? Oh, itu lagi. Berapa harga? Pensel. Ada penajam. Okey, keluar dari Youth Plus mau masuk sini ni. Kedai buku Sabah buka sudah. Ada berapa tu? Mau cetak nama CRC. Apa pula saya bagi pakai senang. Masuk cuma. Okey, sudah beli ni buku CRC. Nama pun sudah tunggu dalam 1 bulan gitu lah baru siap, bulan 4 baru siap. So, okey lah. Settle semua, tinggal untuk Denny lagi. Saya punya kakak masih dalam, jadi saya tidak masuk. Saya tidak masuk. Saya tunggu dia lah. Kedai buku Sabah. Okey lah. Lagi sikit, sikit-sikit kita terlaksana. Sudah buat. Terpanas hari ini. Kedai buku Sabah. Nanti siapa-siapa yang buat nama boleh pi sini, kopi kah, banding. Okey, sampai rumah sudah. Tengok dulu. Nanti tengah hari mau ambil si Asun lagi. Tapi tengoklah, saya punya ipar kah, saya punya kakak yang ambil. Tapi saya tetap akan ikut. Sebab tu cikgu si Asun dia belum tahu lagi siapa-siapa saya punya saudara yang boleh ambil dia. So, saya stop sampai sini ya saya punya video. Terima kasih kerana melihat video saya sampai habis. Macam biasa, sudi-sudilah untuk support Rizka Channel. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Kalau sudi, kasih share. Terima kasih yang selalu share saya punya video. Dan nah, how to you plus nanti di next video, okay? Bye.